todos con el cinturón de seguridad ajustado hasta que la señal de abrocharse los cinturones se haya apagado. En ese momento tome precaución al abrir los compartimientos superiores, ya que el contenido pudo haberse desplazado durante el vuelo. En estos momentos puede utilizar sus teléfonos celulares. Gracias por volar con Copa Airlines, miembro de la red de Star Alliance. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to Panama City. The local time, 4:13 p.m. Please remain seated with your seat fastened until the fasten seatbelt sign is turned on. Be careful when opening your overhead bins as the guests may have shifted during the flight. You are not free to use your cell phones. Thank you for flying Copa Airlines, the Star Alliance member.